Mae hon wedi bod yn wythnos brysur iawn yn Senedd Ewrop ym Mrwsel. Dyna ni wedi cael seminar a dwristiaeth canoladwy ac oedd bleser mawr gyda fi groesawu am y cwmni o Sir Fôn, Pellennig, sydd yn trefnu gweithgareddau ar Sir Fôn, ond sydd yn rhoi pwyslais mawr a ddefnyddio'r iaith Gymraeg, defnyddio adnoddau lleol, helpu cwmnïau eraill lleol. A dyna oedd nod y gynhadledd i weld sut ydyn ni'n gallu cydweithio gyda gwledydd eraill, gwledydd bach eraill yn Ewrop, i hyrwyddo'r mas yma o dwristiaeth. Fe gawson ni hefyd neithio'r gyfarfod i ddangos y ffilm oedden ni wedi gwneud o'n ymweliad â Palestina diwedd y flwyddyn diwetha. Oedd grŵp ohonyn ni wedi mynd i weld yr amodau yn y wlad honno ar hyn o bryd. Mae llawer o ddiddordeb gan bobl yng Nghymru ar hyn sy'n digwydd yn Palestina a dwi yn bwriadu mynd nôl a dangos y ffilm yma gyda grwpiau o gwmpas Cymru yn y dyfodol agos. Ond wrth gwrs, y prif beth o'r wythnos hon oedd araith David Cameron ar Ewrop. Y prif ffocws i ni, a'n blaenoriaeth ni, yw beth sydd o fydd i Gymru. Nath e siarad llawer am Brydain, ond mae Cymru yn elwa o'n aelodaeth o'r Undeb Ewropeaidd. Yn ariannol, dwi wedi dangos bod ni yn elwa yn ariannol, ond dyn ni hefyd yn elwa o ran creu swyddi, cynnal prosiectau lleol yn ein cymunedau, mae myfyrwyr yn gallu astudio tramor. Ym mhob math o ffordd, dyn ni'n elwa o'n aelodaeth o'r Undeb Ewropeaidd. Felly, beth dyn ni angen gwneud yw cael y drafodaeth agored, onest a'r ddyfodol Cymru o fewn Ewrop.